Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó nyɔ̌nuzángbe. Azǎn 16gɔ́ ɖo wǒsun mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jló émí ná zɔ́n bɔ mɛ gěgé ná gbɛ́ wǎn nú midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ asi mitɔn kpó, ɖó è nǎ mɔ ɖɔ jí vǐví e ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin é sukpɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jló ní é nyí ɖɔ jló xɔ́ntɔn ɖé ylɔ́ we, alǒ mɛɖé ylɔ́ we, hwɛ ní ma gbɔn fí ɔ́ ó, ɖɔ fí énɛ́ ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ ná asú nú we alǒ mɛ ná asi nú we ɔ́ ɖe. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló linlɛn mitɔn, linlɛn ɖagbe ɖó mi ɖe ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, é nyɔ́, amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí mi ɖó ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jló ní amlɔngɔ́ sin mi hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔ́ amlɔ, énɛ́ ɔ́ ná wa ɖagbe nú mi ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jló ní é jló mi hǔn, mi ɖi zɔnlin kpɛɖé gbadanu ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo agbaza mɛ ɖokpó ɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Ɖó wǔhwinhwan mitɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná gblé ɖó mi wú bɔ é kún ka ná jɛ acɔ́ ó. Có mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jló planète e ylɔ́ Vénus ɔ́ ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé, bɔ mi ka ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán sín ali jí. Dɛ̌dɛ̌ bíbló mitɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi, bɔ nǔ e lɛ́n mi ɖe lɛ́ɛ mi ná kpé bó ná nyí bǐblótɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jló agbaza mitɔn mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló antibiotique mi ná nu. Má ma nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ infection, nǔcyɔ, é ná dó tagba kpɛɖé nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo we ɖo bǔ nyi wɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Kún nyí ɖɔ jí mɔ mɛ tlóló sans ma tunwun mɛ ɔ́, bó ná ɖɔ jí ɖɔ a mɛ élɔ́ din ko nyí asú nú mì, éo mɛ élɔ́ din ko sɔ́ ɛ ɖi asi nú ɔ́, è ɖɔ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó tunwun mɛ ɔ́ kpɛɖé hwɛ̌, hwɛ̌ có jó hwɛɖée dó ná bǐ. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní ma dɔ́ amlɔ ó, ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jló hwebǐ hwenu ɔ́, nǔ hɛn ná kpácá mi ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló ní mi ɖo axɔ́ ɖó mɛɖé hǔn, è ma jó dó bónú mɛ ɔ́ ɖésú wɛ ná ylɔ́ mɛ hwɛ̌ ó. Ganxixo élɔ́ mɛ din a hɛn a nǎ ylɔ́ bó ná ɖɔ a mɛ ɖaxó, akwɛ́ towe ɖo así ce ɔ́, un sixú mɔ égbé ǎ mɛ, nǔ lě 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 wútu. Amɔ̌ è nǎ cí xwíí bɔ è nǎ vɔ́ ylɔ́ mɛ bɔ è nǎ gɔn mɛ ma zé ɔ́, é nyí ɖagbe nú mɛ ǎ. Bó ka ná ɖɔ nyɛ ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ gbadanu din ɔ́, è jǎ ɖi sa alǒ è jǎ yi fí ɖé hǔn è nǐ xwe gbǎkún, má ma sɔ a nǎ fɔ́n kpódó tafɛ́nmɛ kpó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka ɖo agǎsá nyi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ko ɖó asi ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná bló bɔ é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ ɖésú ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́, ní nyí nǔ bó ná nyí nǔ jɔ nú bɔ mi ná bló. Ɖó mi jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖo miɖée tɛ́ntin mɛ ján wɛ ɔ́, hwɛ sɔ́ kɛ ná tíin ɖo mi gɔ́n. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ɖo azɔ̌ ɖé wa wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ ɖɔ jló émí kpó Pluton kpó ɔ́, è nǎ gɔ́ alɔ nú mi, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí gěgé blótɔ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jló mi ní tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jló nǔɖuɖu ɔ́, mi ná ɖu bɔ é ka ná jɛ xomɛ nú mi, bó ná nyí xomɛzɔn, hǔn mi ní nyɔ́ nǔ ɖu, bó ka tunwun ɖɔ jí wěkwín e mi ná zán ɔ́, é wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyɛ ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jló wǎnyíyí ɖěbǔ ní ma gbɔn azɔ̌ towe sín ali jí ó. Azɔ̌ towe mɛ a ɖe ɔ́, mɛɖé ní ma ɖɔ jí émí yí wǎn nú we alǒ hwɛ ɖésú ma jɛ wǎn yí nú mɛɖé jí ó. Má ma é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔ gúdo. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, ɖɔ jló a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ bló plaisir nú asú towe alǒ a nǐ bló plaisir nú asi towe, énɛ́ ɔ́ ná nyí awǎjijɛ n'i ɖɔ a nǐ kplá ɛ tɔ́n, bónú mi ní ɖi sa kpɛɖé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán gěgé. Akwɛ́zínzán bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɛ gboo ɔ́, è lɛ́ ma ɖó walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ka tunwun ɖɔ jí linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e kpó mi kpó ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ yí gbe nú linlin mitɔn lɛ́ɛ ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná lin, mi ná ɖɔ xó ɖ'é wú ɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 46gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo nyɔ̌nu ɖo alɔ jí nyi wɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ wǎnyíyí ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǐ tɔ́n, è ma cí xɔsá ó, ɖó tíntɔ́n hwenu wɛ è nɔ mɔ mɛ e ná nyí mɛtɔn ɔ́ ɖe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖě ka ná zɔ́n wɛ nyí ɖɔ jló plaisir bíbló nú mɛɖé zɛ xwé wú. Bó ka ná ɖɔ nyɛ ɖɔ jí a jǎ ɖu nǔ ɖěbǔ hǔn, nǔ e dó dɛ ɔ́, è ma ɖu ɖěbǔ ó. Nǔsúnnú e dó dɛ ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo nǔdágan nyi wɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ gan e ɖo xixo wɛ din ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jí asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ní jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖó miɖée gbe mɛ, bó se se miɖée sín xó, énɛ́ ɔ́ ná ɖó wa ɖagbe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko towe ɔ́, é kún ná nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ ná mɔ bó ná gɔn ma yí wǎn nú we ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní wá sɔ́ akwɛ́ yi aga, bó ɖɔ gboo, akwɛ́ gboo, bɔ mɛ e tlɛ wá bó ɖe ko kpo ɔ́, mi ná gbɛ́ bó ná ɖɔ ɖě mi lɛ́ɛ ɖɔ jɛ́n ná nyí ɔ́, nǔ bǐ xwíí ná kpo ta ɖo ali así nú mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nukúnmɛ lɛ́lɛ̌ sín azɔn énɛ́ ɔ́, nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ vertige ɔ́, é ná dó tagba mi ɖo égbé. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú ahannunu ɔ́, mi ní nɔ zɔ ná. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo hɔnkléklé nyí wɛ ɔ́, bó ko ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé ó. Nǔ e ka ná vɔ́ nyɔ́ bɔ é ná nyí awǎjijɛ nú asú towe alo asi towe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó gbadanu ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná tɔ́n, bɔ é tó nyí nɔ tɔn alo xɔ́ntɔn tɔn, fofó tɔn, mɛ tɔn ɖé ɖo akpá fínɛ́ ɔ́, mi ná yi dó gbe nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nyí mɛ sɔ́ sú nú asú towe alo asi towe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó kúcɛ́nkúcɛ́n nínɔ towe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná tíin bó ná gbɔ wǔtu towe bó ná dín, bɔ é ná nyí wǎn yí sín akpáxwé. Hǔn è ɖɔ jí hwɛ ní bí kan ɖó hwɛɖée wú. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, nǔ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná ɖo acéjí hwɛ̌ có ná dó alɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin gbagbagba mi ní jó dó, bó ma nǔkíko awǎjijɛ mɛ mi ná ɖe kpó xɔ́ntɔn kpó, bɔ xomɛsin ka ná wá, é sɔ́ wá víví ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé ɔ́, nǔ ɔ́, é ɖó ná nyí nǔ tají nú mi. É ka nyí nǔ tají nú mi ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn asú kpó asi kpó ɔ́, mi ná lɛ́ yí wǎn nú miɖée ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǐ cí te ɖ'é wú, bónú énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǎn yíyí ɔ́, a nǎ mɔ yí. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó contrat ɖé bó ja bǐbló gbé, mi mɛ e ɖó contrat ɖé bó ja renouveler ɔ́, è ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú mi. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé ɔ́, mi ní ɖó ayi mitɔn ní ɖo te. Nǔwínwɔn wɛ mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná jó dó, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo yɛhwezogbannɔ nyí wɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ta ɖagbe ná tíin mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Có mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ e ɖo Capricorne nyí wɛ lɛ́ɛ, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Mi ma bló dɛ̌dɛ̌ ǎ, è nǎ xo mi ɖu. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ escroquerie ɔ́, è nǎ bló nú mi. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ná ayi mitɔn ní ɖo te. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo agbaza mitɔn mɛ ɖo égbé, bó ná ɖo gǒflɛ́ mɛ lɛ́ɛ mɛ. Hǔn articulation lɛ́ɛ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo sinkɔntɔ́ nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe nyí nyɔ̌nuzángbe ɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún ka sɔ́ ná nyí mɔ̌ bɔ a nǎ wɔn ɖo gbɛzán towe mɛ ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě mi ná sɔ́ ɖó te, bɔ nukɔn e ná tíin nú mi ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ta ɖagbe ɔ́ kún já sukpɔ́ nú mi ó, hǔn ayi mitɔn wɛ mi ná ɖu, bó ná ɖó nukɔn yi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní mi ka já bló dépense ɖěbǔ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú économie ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó gɔ́ ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo hweví nyi wɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú mi, nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú mi. Có mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ planète yɔ̌yɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí mi ná gɔ́ alɔ nú mi. Mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ma ɖó nukún ɖě ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Pɛ́pɛ́pɛ́ mi ná mɔ mɛɖé bɔ mi ná yí wǎn nú mɛ ɔ́ tlóló, mɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ mitɔn ná jɛ étɔn jí. É ka ná nyí azǎn tɔn gbe cɔ́, hǔn ayi mitɔn ní ɖo te. Bó ka ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ná ɖe mi dín ó. Tlala planète Jupiter ná byɔ́ xwé mitɔn gbe ɖo 30 ɔ́, planète énɛ́ ɔ́ é ko ɖo ɖagbe sɛ́ dó mi wɛ, bɔ mi ná mɔ ɖagbe ɔ́ yí. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Dǎmɛ Rabitan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mi mɛ bǐ jí. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mǐ ɖo totaligbé, bó ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e ɖo Natitingou lɛ́ɛ ɖɔ samedi 18 ɔ́, mǐ ná kpé ɖo Maison des Jeunes Natitingou tɔn bɛ́ sín 15 heures. Mi mɛ e ɖo Parakou lɛ́ɛ, mǐ ná kpé ɖo nɔ̌ centre de l'alphabétisation Parakou tɔn ɖo dimanche 19 bɛ́ sín 15 heures. Bó ɖɔ séminaire mǐtɔn nɔ bló mlɔ́ byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná bló séminaire mɔ̌hunkɔtɔn xá mi. Bónú Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní bó kɔn dó mi mɛ bǐ jí. Mi já ylɔ́ Dǎmɛ wú ɔ́, 96 44 90 89. Mi já wlán sɛ́ dó e ɔ́, 90 01 33 34.